Dzień dobry, nazywam się Stefan Małecki-Tepicht. Urodziłem się 3 lutego 1943 roku. Wtedy w Związku Radzieckim, w Baszkirii. I żeby zacząć mówić o mojej historii, to się muszę cofnąć do moich dziadków, mojego dziadka. Znaczy dziadków nie niby, tylko miałem dwóch na pewno. Obaj byli szewcami, czyli dziadek ze strony ojca, ojciec mojego ojca i ojciec mojej matki. I to było tak, że moja matka i jej rodzina to byli pochodzenia żydowskiego. Ojciec był ortodoksyjnym Żydem w tym Otwocku. No i prowadził tam taki warsztat szewski. W rodzinie mamy ich było, no tego niedokładnie wiadomo, to znaczy na pewno było, był Chaim, ojciec mojej mamy, była Rywka, mama mojej mamy, były 3 siostry, czyli ich były 4 córki. I było albo 3, albo 2 chłopców, o których nic nie wiemy. Znaczy ja nic nie wiem. Znaczy nie wiem dlatego, że o chłopców się nie ujawniało tak szybko jak dziewczyny, jak córki, natomiast nie ma żadnych śladów, ani w metryce, bo ich ojciec mojej mamy córki zameldował w 30 którymś roku już jak były prawie dorosłe, czyli miały wychodzić za mąż czy coś takiego. I to wtedy ich metryki się zachowały w Urzędzie Stanu Cywilnego w Otwocku. Śladu po moich wujkach, nazwijmy to, a synach, braciach mojej mamy w ogóle nie ma żadnego. Chyba było ich 3, w którymś meldunkowym momencie jest zapisane, że jest 3 chłopców, ale żadnego imienia, żadne imię się nie zachowało. To, co ja wiem, jedyne, co ja wiem o mojej rodzinie, to jest ze strony ojca, to jest, rodzina była chrześcijańska, prawda? Dziadek mój, a ojciec mojego ojca w 1905 roku trafił na wojnę rosyjsko-japońską, był pod Arturem w Mandżurii. To być może go uratowało go tyle, że nie dostał się do japońskiej niewoli, nie wylądował w Japonii. Może i szkoda. Natomiast w Mandżurii to on głównie pamięta Chińczyków, których bardzo lubił i tam w czasie tej wojny, jak powiadam, nabawił się socjalizmu. Jak wojna się skończyła, oni wrócili tu do królestwa, bo pochodzili właśnie i babcia, i dziadek z królestwa. Dziadek był z Kaliskiego, z guberni kaliskiej, babcia tutaj z warszawskiej chyba, bo z Garwolina. No nieważne, w każdym razie w 1907 roku chyba tak został za socjalizm zesłany na Sybir. Babcia z roczną córką poszła za nim na ten Sybir pod Czelabińskiem, gdzieś byli. Ale jak powiadam, Rosja była państwem prawa, był skazany na 2 lata, po 2 latach go z tego zesłania zwolnili. Tyle, że nie wolno im było wrócić do Polski, do Królestwa. I osiedli byli właśnie w Baszkirii i w Ufie. W Ufie było takie miejsce, gdzie ta Polonia, ci zesłańcy polscy, którzy nie mogli wrócić do Królestwa, właśnie zgrupowali się w Ufie i tworzyli tam taką wspólnotę. I to była wspólnota nie tylko taka społeczna, ale gospodarcza. Oni się na zasadzie arteru, to się tak nazywało w Rosji,
prawda, prowadzili jakąś wspólną działalność gospodarczą, każdy robił swoje. Dziadek był szewcem, prawda, obuwał i gubernatora Ufy carskiego, ale i tych Tatarów, bo oni jednak obuwia nie robili. O. I tak to trwało, że oni w tej Ufie byli, w Baszkiri. Tam się urodził mój ojciec i jego dwóch braci. Też była ich czwórka w rodzinie. To znaczy była starsza siostra, która jeszcze się urodziła w Warszawie przed zesłaniem i było 3 chłopaków. Mój ojciec był najstarszy z 905 roku, z 911 był młodszy, brat środkowy Tadeusz, a najmłodszy był, już nie pamiętam z którego roku, Stanisław. O, i tak żyli do rewolucji bolszewickiej, a potem Ufa była takim miejscem, gdzie się te walki między bolszewikami a białymi toczyły nieustannie. Kołczak tam miał swoją też kwaterę długi czas w Baszkirii. No w każdym razie do Polski wrócili po wojnie bolszewickiej po 20 roku. I znaleźli się w Otwocku. Dziadek nadal był szewcem, prawda, i postawił sobie taką drewnianą chałupkę, gdzie oni tam wszyscy żyli na ulicy Przewozkiej. Raz to była Przewozka 6, raz Przewozka 7. I tak dotrwali do wojny. Ojciec w Otwocku trochę śladem z Żeromskiego przedwiośnia Cezarego Baryki robił się komunistą, prawda? Znaczy Baryka nie był komunistą, ale jakoś szedł na Belweder, rzekłbym, prawda, jak pamiętamy przedwiośnie. No nic, był w Otwocku, był, jak napisali w raporcie policyjnym, szefem jaczejki komunistycznej w Otwocku. Jaczejka to komórka, prawda? Mama była od niego 8 lat młodsza i jeszcze w szkole działała właśnie w młodzieżówce komunistycznej. I no jak wybuchła wojna, to oni w listopadzie 1939 roku, mówię mój ojciec i moja matka, przeszli do Sowietów na wschód. Przy czym nie poszli tak jak większość Polaków poszła do Lwowa i tam ich w Lwowie szukano. Oni poszli na Białoruś, pod Witebsk i tam pracowali jako nauczyciele w szkole radzieckiej. Mama ich uczyła. Mama znaczy była na Uniwersytecie Warszawskim. Miała pieczęć, tą miejsce w ławkach nieparzystych dla getta żydowskiego. To później będziemy tam obrazki oglądać. I na polonistyce, na Wydziale Humanistycznym, natomiast była nauczycielską matematyki i niemieckiego. Rosjanie przez całą wojnę się pilnie uczyli niemieckiego. To taka ich była natura. Oni nie bardzo wiedzieli, co z tej wojny wyniknie. A poza tym niemiecki im był potrzebny do wojny. No i jak tam byli rok na tej Białorusi, od 1939 roku do czerwca 1941 roku, prawda, do wojny sowiecko-niemieckiej. Z Wanną, która wtedy miała rok, moja starsza siostra, bo się urodziła w sierpniu 1940 roku, na plecach uciekali smoleńską drogą na wschód. Uciekali, to mówię, moja mama, jej ojciec i brat tam do nich dołączył, ojca, który został zagarnięty 17 września pod Równem. Jakoś się do nich do tego dołączył jeszcze na tej Białorusi. I uciekali na wschód, uciekali do Baszkirii.
to pamiętali, że tam było dobrze. No, znaczy pytałem, to za chwilę. Do Baszkiri tylko mama z Wandą i ze mną w ciąży trafiły, a oni, znaczy ojciec i jego brat trafili za Ural. Nazywał się to Sowchoz coś tam, no ale to był taki łagier, można by powiedzieć, lżejszego reżimu, bo ja wiem, ale im komendant, ten dyrektor tegoż Sowchozu, czy komendant łagrу powiedział, wy zapadniki nikuda. Oj, przepraszam, nikuda nie będziecie. No i tak było. Pytałem się, jako że ojciec zginął w 1946 roku, ale to za chwilę, jego brata Tadeusza, czy próbowali do wojsk Andersa dojść. No więc mówi, że było takie biuro werbunkowe, oficer w galowym mundurze i tak dalej. No i jak weszli, to powiedzieli, jak rzucicie te sowieckie szynele, to może was przyjmiemy. Oni mówią, nie rzucimy sowieckich szyneli, bo jak tylko stąd wyjdziemy, to nas rozstrzelają za rezerwację. Na tym się skończyła kontakt z wojskiem Andersa. No i obaj siedzieli tam w tym zesłaniu za Uralem, no aż powstało wojsko Berlinga. Jak Wasilewska ogłosiła, prawda, że będzie że jest nabór, prawda, do wojska, to oni się zgłosili i rzeczywiście do tego wojska trafili tam, ojej, już nie pamiętam, w 43 czy początek 44 roku. To musiał wrócić. Nie pamiętam. No w każdym razie było tak, że oni się z bratem, czyli Tadeuszem, mój ojciec Jan, umówili, że pójdą do czołgów, bo zawsze to lepiej niż piechota. No i tak się stało, z tym, że się rozdzielili. O i tam, nie pamiętam, były 3 miesiące czy pół roku w Moskwie i a Tadeusz od razu poszedł, młodszy brat jego, do pierwszej armii, był w brygadzie pancernej Westerplatte i szedł na Gdańsk. No ojciec, jak skończył te szkolenie wychowania politycznego, to został skierowany do drugiej armii Wojska Polskiego Świerczewskiego. No i poszedł zupełnie inną drogą, prawda, bo tam na Drezno, na Budziszyn i tak dalej. I pod Budziszynem dostali straszne od armii niemieckiej, która szła z Wrocławia nie pamiętam, generała, i to była rzeczywiście armia bojowa, bo ta druga armia Wojska Polskiego to byli poborowi, którzy brani tutaj już teraz z terenów polskich, którzy raczej nie mieli doświadczenia wojennego. Także tam pod tym Budziszynem padło 14 000 polskich żołnierzy, a pod Lenina, jak pamiętam, chyba 3000 czy coś takiego. No nie ważne. No ale ojciec, odpukać ojciec przeżył. Poszli później na Pragę i do Melnika, do Czechosłowacji. Tam ich rozwiązano, to znaczy skończyła się wojna. Ojciec jako oficer polityczny dostał najpierw nakaz tam do KBW, nie wiem jak długo był, ale chyba był 3 miesiące, nie więcej, a potem został zastępcą 15. Dywizji Piechoty, zastępcą dowódcy do spraw politycznych. I od grudnia 1945 roku do grudnia 1946 roku, kiedy zginął w wypadku samochodowym. I wtedy mama, która była w Olsztynie działaczem partyjnym w komitecie wojewódzkim, zabrała nas wszystkich, znaczy siostrę mnie, i
przeniosła się do Warszawy. Rok właśnie byliśmy u dziadków, bo mama szukała i pracy, i mieszkania. Została zatrudniona w Komitecie Centralnym PZPR, wtedy PPR. No i w 1947 roku znaleźliśmy się wszyscy razem w Warszawie na Placu Inwalidów, w takim mieszkaniu wojskowym, prawda? Tak. Chciałem dopytać, no takie pana pierwsze wspomnienia. Czy ma pan wspomnienia właśnie jeszcze ze Związku Radzieckiego? Nie, Kiedy, nie mam. Kiedy Już mówię, to znaczy, jako że ja się urodziłem w 1943 roku, to ja z Rosji nie mam żadnych wspomnień. Moja siostra Wanda, która właśnie zmarła w grudniu tego roku, miała wspomnienia, bo pamiętała głód, jaki panował właśnie, żeśmy żyli w tej Baszkirii. To powiadała, że jedliśmy piasek z ziemi czy wapno ze ściany. I była walka, to znaczy między mną, czy ten łyżeczkę cukru ja zjem, czy ona zje. No ale jak się urodziłem, powiadam, w 1943 roku, były 2 lutego, to była zima minus 30 stopni, to jak żartuję, powiadam, armia Paulusa wymarzła, a ja przeżyłem te temperatury, przeżyłem dzięki tym tatarkom baszkirskim. Nie wiem, co one zrobiły, ale ja żyję. I także musiałem mamy bardzo wspomagać. No właśnie, czy coś mama albo siostra jeszcze o tym okresie opowiadały? Nie, znaczy mama nic nie opowiadała. Z 2 powodów. Chyba nie chciała opowiadać, że było trudno, że było bardzo trudno. Tym bardziej, że ojciec był ileś tam 700 kilometrów za Uralem. A ona była jako nauczycielka, to zabierała jakieś grosze zupełne. Ale on stamtąd przysyłał jej pieniądze, bo tam jakieś pieniądze zarabiał za swoje tam roboty i przysyłał mamie do tej Baszkirii. Znaczy ze wspomnień Wandy tylko, mojej siostry, to tylko to pamiętam, że był głód, zimno. I ona jeszcze śpiewała, podobno po baszkirsku, ja zupełnie nic nie śpiewałem. Czyli w którym roku mama wróciła? Z nami? Nie, to znaczy ojciec nas przywiózł, bo już jak ojciec był oficerem w wojsku, to mamie z tej Baszkirii posuwała się tak etapami z Baszkirii tutaj do Polski. Najpierw pracowała w różnych tych. Bo oczywiście zapisała się do ZPP, była członkiem Związku Patriotów Polskich i te spotkania w kolejnych tych miejscowościach, gdzie była, tam zawsze uczestniczyła w tych spotkaniach. I w grudniu 1945 roku ojciec już jako polski oficer pojechał tam do Sowietów i nas przywiózł do Polski, do dziadków do Otwocka. I moja pamięć zaczyna się w Otwocku. To ja pamiętam. Natomiast Rosji zupełnie nie pamiętam. A czy ktoś z rodziny ojca ocalał? Kto został tutaj w Nowotwocku? Nie, z rodziny ojca to znaczy tak, jako że ojciec i brat byli razem w wojsku, no to oni zostali. Dziadek z babcią tutaj przeżyli w Otwocku tę wojnę, ciężko, bo ciężko. Jeszcze mieli na wychowaniu taką siostrzenicę babci, bo Zosię, która wtedy właśnie była w takim wieku
szkolnym, rzekłbym. I tutaj był ten najmłodszy syn ich Stanisław, Staszek, jak się o nim mówiło, był zaangażowany w jakąś działalność podziemną, nie wiem jaką. No w każdym razie skończyło się tak, że bo oni chodzili, zbierali, szukali broni. Znaczy napadali na Niemców, czy coś, czy kupowali. Nie wiem, bo nie wiem. Ale z któregoś dnia, wieczora przyszli do domu, wywołali Staszka z chałupy, wyprowadzili gdzieś z Otwocka i zastrzelili. Mama próbowała się dowiedzieć później, już jak była w komitecie centralnym przez tę UB i tak dalej, żeby się dowiedzieć coś o nim, to powiedzieli, żeby się tym nie zajmowała. O. Czyli być może zszedł z AL-u do AK, czy na odwrót, trudno powiedzieć. No, także nic nie wie. Ale dziadkowie przeżyli wojnę jakoś, odpukać ciężko, bo ciężko, w tym Otwocku. O. Przeżyli wojnę i to jeszcze tak, to już opisywała właśnie ta moja ciocia Zosia, która była ich wychowanką w czasie wojny, że któregoś dnia przyszło Gestapo na rewizję i dziadek z tych swoich właśnie znaczy zesłania i tak dalej miał przyjaciela Niemca nadwołrańskiego. Ten mu dał na pamiątkę taki kufel niemiecki, piwny. I ten kufel co u dziadka stał. No i niemiecki oficer, który przyszedł, się zapytał, co to za kufel, skąd go ma. To Jadek mówi, skąd ma. Zesłania od Niemca nadwołrańskiego. Przepraszam. Od Niemca nadwołrańskiego i wtedy ten zarządził, wychodzimy, koniec rewizji. Na końcu Polak, który był tłumaczem tych Niemców, mówi, rewizję mieliście, bo sąsiedzi na was donieśli. No to takie były okupacyjne ich głównie to walczyli z głodem, bo dziadek jako szewce, no, znaczy w ogóle nie mógł nic robić, bo ani nie było skóry, ani nie było nic, było im zakazane wszystko, prawda. No coś tam tylko reperował różnym tym sąsiadom, czy nie sąsiadom, jakieś stare buty. No i w 1945 roku, że już żeśmy się znaleźli w Polsce, to przez rok mieszkaliśmy właśnie w Olsztynie, jak ojciec tam był oficerem, a później w Warszawie. Przez ten cały czas mama nic, znaczy myśmy nie pytali, bo ja miałem lat 5-6, a Wanda trochę 3 lata więcej. Ale nawet nie było kiedy pytać, bo mama cały czas pracowała w KC, uczestniczyła studiowała w szkole partyjnej, to się nazywało najpierw IKKN, Instytut Kształcenia Kadr Naukowych, a potem się nazywał Instytut Nauk Społecznych przy KCPZPR. A ojciec zginął w grudniu 1946 roku w wypadku samochodowym. No i jako, że jej mamy nie było w domu, mieliśmy tylko tam jakąś gosposię, która nas pilnowała i karmiła. I tak to było. Mama zmarła w 1955 roku. Skończyła pracę kandydacką, obroniła, dostała, no i w listopadzie poszła do szpitala
I do szpitala jej przyniesiono dokument, że jest dostała ten kandydata nauk, chyba minister Rapacki podpisywał, minister nauki. O, A jaka była przyczyna śmierci mamy? choroba serca. Choroba serca. Proponowano mamie, żeby ją do Moskwy zajść i tak dalej. To się powiedziała, że żadne takie do Moskwy jechać i nie lecieć nie będzie. No i może dobrze. A wie pan, jaki był temat, przedmiot tej pracy? A zaraz panu powiem, bo nawet teraz Łukaszowi, mojemu synowi znalazłem taki wypis z archiwum akt nowych. To się nazywało, już panu mówię, rola klasy robotniczej w rozwoju Polski Ludowej. O. Pracy nie mam, także nawet nie wiem, co tam było zawarte. Nie wiem, czy była w domu, czy nie było, nie pamiętam. To był rok 55, tak? Szaf był profesor Adam Szaf był dyrektorem właśnie instytutu i on tam podpisywał te różne akta i do doktoratu, i po doktoracie i tak dalej. O, także po śmierci mamy to ja miałem lat 13, no prawie 13, Wanda, moja siostra miała lat 15. O, przeszliśmy pod opiekę Pelagii Lewińskiej i Jerzego Tepichta, bo Pelagia Lewińska była szefową, kierownikiem Wydziału Oświaty KC, a mama tam w tym Wydziale Oświaty KC pracowała. O, jak mówi mój syn Łukasz, jedyny ich dorobek to, że walczyli z analfabetyzmem w Polsce. No, rzeczywiście tak było. O. I oni was adoptowali jakby, tak? No znaczy, oni nas wzięli pod opiekę, to nie było adopcji, to było zobowiązanie do opieki do wieku lat 18, tam jakiś taki był dokument sądowy, to nie była adopcja. No, w każdym razie opiekowali się przez te lata. O, i co? Znaczy, jak to, że jestem Żydem, to rzeczywiście dość późno się dowiedziałem, czyli w 56 roku, prawda, w czasie października, bo to wszystko wybuchło wtedy niejako po raz pierwszy. Jak się pan konkretnie dowiedział, pamięta pan? Nie, to znaczy inaczej. To znaczy, jak byłem w szkole podstawowej jeszcze, czyli pierwszej, drugiej klasie, to wtedy jeszcze była religia w szkole i myśmy, jedna dziewczynka i ja wychodziliśmy na lekcję religii z klasy. Czyli chłopaki już krzyczały na mnie, że jestem Żydek. O, ale ja nie kojarzyłem, o co chodzi, prawda? Tam nawet kazali mi krzyż namalować, namalowałem krzyż, także... A potem zmieniliśmy szkołę, to znaczy Wanda, moja siostra i ja na TPD na Nowowiejskiej. No, taki powstał nowy budynek szkolny, gdzie pół to była szkoła Gottwalda, czyli dawne Staszica, a połowa była szkoły podstawowej. I w tej podstawowej szkole się znalazłem i to jako, że to była TPD, czyli szkoła raczej działaczy partyjnych czy niewierzących, to tam tego problemu nie było. No w szkole jak to w szkole? Ja się niczym szczególnym nie odznaczałem. Ja szkoły nie lubiłem. I chyba z wzajemnością, prawda? To znaczy nie to, żeby coś się nie... Tego, tylko uczyłem się na tyle, żeby zdać. Bo ja chciałem jeszcze dopytać Tak. o tą kwestię tego takiego wczesnego, że tak powiem,
jakiejś styczności w ogóle z żydostwem, czy jeśli chodzi o pana dziadków, bo czy pan teraz patrząc z perspektywy czasu, czy rozpoznał pan później, no nie wiem, jakieś aspekty ich życia, czy... To znaczy moich dziadków, tych, co przeżyli. Tak. Nie, no to więc sądzę, że jakaś była współpraca między tymi ojcami, to znaczy między moim dziadkiem a ojcem mojej mamy, który też był szewcem. Być może tamten coś robił dla dziadka, ale tego nie wiem, bo ja tylko do mnie mówię. Ale nie, znaczy to było tak, że jakby w czasie wojny i jak powstało getto w Otwocku, to te siostry mojej mamy, jako że Żydom nie można było po korespondencji żadnej prowadzić, prawda, to one przybiegały do moich dziadków tych chrześcijańskich. U nich pisały listy na Białoruś i tak te listy, kontakt z nich był poprzez moich dziadków aryjskich, że się tak nazwijmy, dość parszywie nazwiemy, prawda. O, jak mieszkaliśmy roku dziadków, już jak ojciec zginął, i dziadkiem chodziłem tam do lasu na różne tam zakupy, nie zakupy, na zakupy, na targ to z babcią chodziłem, ale to nie. I jak był krzyż, to dziadek zdejmował kaszkiet i powiedział, wiesz, są różne religie i trzeba je szanować i uczyć. Ale nie było mowy o żydostwie żadnym naszym, nie było mowy. Nie wiem, czy mama i dziadkom jakoś zakazała? Nie sądzę. Po prostu nie miała czasu. A oni też chyba nie chcieli na to zwracać uwagi. Znaczy nie chcieli nam mówić, że straciliśmy połowę rodziny. O. No ale w 1956 roku ten problem żydowski znów wynikł, prawda, w Polsce. Dla mnie po raz pierwszy, prawda, tylko ja jeszcze nie wiedziałem. To Jerzy Tepich, bo i Jerzy Tepich i Pelagia Lewińska, oni byli zastępcami członków KC PZPR, czyli uczestniczyli w tych różnych plenach i tak dalej. I to oni przynosili wiadomości, co się dzieje w partii. O, i rzeczywiście to wyglądało wtedy ponuro. Co zresztą potwierdzi chyba profesor Władyka z polityki wydał taki tom z plenum 6., 7. i 8. plenum KC w 1956 roku. I z debat tam prowadzonych, to ten antysemityzm już tam się ujawniał. To tak, że Jerzy Tepich napisał pismo do biura politycznego, że on się nie godzi na takie wystąpienia antysemickie pana towarzysza sekretarza Nowaka, i że rezygnuje ze członkostwa, znaczy z bycia członkiem KC. No i tam na tym plenum było ile tam 160 ileś osób, tych delegatów, tylko 4 osoby. To znaczy Tepich był pierwszy, potem już 3 osoby inne, tam Ola Kozłowska, była taka towarzyszka, no jeszcze nie pamiętam. Tylko 4 osoby na 160 osób zareagowało na takie antysemickie wystąpienia. Bo tam był i ten Nowak, i ojejku, jak się nazywał, tak Mijal, Mijal też, ale tam jeszcze inny był działacz taki, no nieważne. No w każdym razie, ale jak się, znaczy kazano im to wszystko powycofywać i 2 dni później Tepich pisał, że wycofuje rezygnację z...
O, czyli nie można było, linia partii to linia partii już. O, no, później to miałem już w szkole, w szkole to miałem niewielu kolegów, jakichś szczególnych, głównie koleżankę Wikę Krzemień, no to ona była Żydówką oczywiście, no to oczywiście, jak oczywiście, no ale była. Jej ojciec był generałem. Natomiast Tepichtowie, Jerzy Tepich miał przyjaciół Żydów, właśnie Stefan Bekier, z którym być może pan też rozmawiał. Tak, absolutnie. To właśnie byli to przyjaciele i to byli Żydzi, mówili to otwarcie, że się tak wyrażę, otwartym tekstem. Znaczy nie ukrywano tego, żeby, bo to byli koledzy, byli, mówię oni, czyli Oleg Bekier, ojciec Stefana i jego Elza, jego matka, byli w jednym liceum żydowskim, prywatnym, prawda, jakimś takim postępowym. O, pani Buki tutaj w tym Warszawie. No i, ale jakoś, to znaczy to do marca 68 roku to mnie jakoś to, znaczy tam jakoś nie było szczególnych problemów z tego tytułu, że jestem Żydem, ani też ja nic z tego nie robiłem, żadnych tych, chociaż, znaczy w każdym razie na pewno nie należałem do żadnych tam do TSKZ-u, czy tej klubu Babla, czy coś takiego, to znaczy w ogóle nie wiedziałem, że tu istnieje. O, tak powiem. Tak. A jeśli chodzi o pana takie dorastanie, że tak powiem, no nie wiem, świadomościowe, jakim w tym wieku szkoły średniej, kim pan był? Czym się pan ekscytował, że tak powiem, czym się pan zajmował? Nie, no więc, że jakby od października takim moim przyjacielem Tomkiem Knotek, którego ojciec był tam wiceministrem rolnictwa, leśnictwa i tak dalej, nieważne. W każdym razie myśmy, i on i ja mieliśmy dostęp do tych niejawnych źródeł informacji, biuletynu specjalnego tak zwanego, co KC wydawało dla swoich tych czy dla członków KC, to znaczy plenum i członków KC i tak dalej. Czy tośmy się tą polityką z Tomkiem bardzo przeżywali, to znaczy Ale panowie mieliście dostęp dlatego, że co? że rodzice. Że leżała na biurku, tak? Nie, to znaczy pewnie do domu przychodziło i to nie było zakazu, żeby tego co czytać, tośmy czytali. Natomiast tośmy wiedzieli trochę, co się dzieje w świecie. Poza tym były tak zwane tołste żurnale, czyli to się nazywało, dwa były takie zeszyty teoretyczno-polityczne chyba. Jeszcze, Nowe Drogi. Nowych Dróg to nie czytałem, bo to nudne było, ale te zeszyty teoretyczno-polityczne były ciekawe, bo tam były tłumaczenia z zachodnich komunistów i tak dalej. I tutaj człowiek coś się dowiadywał, że jest coś innego, prawda, od socjalizmu moskiewskiego czy warszawskiego. Nie, ale w tak zwanym wieku licealnym i tak dalej, tośmy właśnie z Tomkiem Notę czy Stefanem Mellerem, bo to byliśmy rówieśnicy, głównie biegali do kina, do teatru i to była rzeczywiście duża frajda, bieganie po Warszawie i słuchanie tych aktorów i ten. No i tak do szkołyśmy skończyli w roku 60 czy 59, 60.
No ja się zastanawiałem, jakie studia podjąć. Myślałem, wybierałem między socjologią i historią, aż usłyszałem taki otwarty wykład profesora Witolda Kuli o gospodarce w lalce Bolesława Prusa. Był to wyśmienity wykład. Zobaczyłem, że on jest na Wydziale Ekonomii Politycznej i tam też poszedłem na studia. W szkole nic takiego szczególnego nie było. No, jakoś maturę zdałem, bo zdałem. I na studia się dostałem i to było tak, że jako że profesor Jerzy Tepich też był ekonomistą rolnym, był dyrektorem, zakładał Instytut Ekonomiki i Rolnictwa. No i był ekonomistą, był pracownikiem naukowym rzeczywiście. Tym bardziej, że po październiku 56 roku zrezygnował na zebraniu partyjnym z bycia dyrektorem Instytutu. No właśnie jako stalinista i tak dalej, oskarżany o to. To się później podbiło w 1968 roku, ale to za chwilę. No w każdym razie studia skończyłem w 1966 roku. Poszedłem na obowiązkową zatrudnienie do Głównego Urzędu Statystycznego do pracy. Jak powiadał taki nieżyjący teraz Staś Cichowicz, filozof, mój rówieśnik, że należeliśmy do pokolenia za młodego na październik, za starego na marzec. Bo już znaczy oni to tam byli na uniwersytecie, ja nigdy nie chciałem zostać i uczyć nikogo na uniwersytecie. Mówiłem, że jak mam uczyć takich leniwych, jak ja sam byłem, to nie chcę. Ale Wydział Ekonomii Politycznej był na uniwersytecie. Tak. I chciałem jeszcze o to podpytać, bo stamtąd, tam pan poznał, jak rozumiem, Anatola Lawinę. To znaczy, czy to później? znaczy na wydziale ja wiedziałem, że jest Anatol Lawina, ale jak bezpośredniego kontaktu nie mieli. Dopiero nas połączyła raczej działalność podziemna w latach 70. Koru i tak dalej. Bo No, chciałem zapytać, no właśnie, czy na tym to wydziale znaczy, też były osoby, które potem, czy stały się podstawą, prawda? Tak, to znaczy był Alik Smolar, był naszym asystentem, był Waldek Kuczyński, był naszym asystentem. Były tam parę osób jeszcze. Janka Walukowa, Elżbieta Kaczyńska, wszystko to byli wtedy asystenci. No Smolar to wiemy, kto jest, Kuczyński wiemy, kto jest, prawda? Także takie kontakty żeśmy mieli. Część z naszych, miałem ten synów Romana Zambrowskiego, bo Jerzy Tepich się przyjaźnił z Romanem Zambrowskim, to ja ich znałem. To po marcu wszystkich ich powyrzucano, chociaż nie, Witka, najmłodszego nie wyrzucono, bo on był lekarz okulista, a okulistów u nas zawsze był niedostatek i jakoś w służbie zdrowia się uchował. Natomiast jego dwóch braci, no to Antek Zambrowski u nas był na wydziale też. I to z tych starszych synów Zambrowskiego powyrzucano z pracy. Stefan Średni wyjechał do Izraela i tam zmarł. Antek też już teraz zmarł, ale to inna sprawa. Jednakże w sumie tak, no znaczy szokiem dla nas wszystkich, mówię dla nas, czyli mojego środowiska, no to był marzec 68. Jeszcze było tak, znaczy przed marcem były dziady, prawda? I to było tak, że całe dziady, dziady grożono, że zdejmą. Poszedłem tam do kasy, pytałem się, są bilety? Są. I wziąłem 5 biletów na
przedostatnie rzeczywiście przedstawienie dziadów. 5 biletów, było to ja, Tepichtowie, czyli Pelagia Lewińska, Jerzy Tepich i państwo kaleccy. Jeszcze wtedy żył Michał Kalecki, z którym się przyjaźniliśmy i znaliśmy. To poszliśmy na dziady. I to było przedziwne doświadczenie, bo rzeczywiście były te reakcje takie antysowieckie czy antyrosyjskie, tylko że to widać, że to było sterowane. To nie było tak, że sala, prawda, entuzjastycznie czy reagowała na te, tylko że to widać było, że takie grupy były powybierane, pewnie te ubeckie, które to pobudzały. No nieważne. No, i to było ostatnie przedstawienie dziadów, a na ostatnim nie byłem. Bo jak powiadam, byłem za stary, żeby tam chodzić i demonstrować pod pomnik Mickiewicza. I to dalej. No w tym GUS-ie pracowałem. Znaczy praca w GUS-ie rzeczywiście, rzekłbym, mnie uratowała, że mnie nikt znikąd nie wyrzucał, prawda? Tam w GUS-ie, już nie pamiętam jak się nazywał prezes wtedy GUS-u z PSL-u, Popów Kawalec chyba, tylko nie pamiętam imienia, no nieważne. To tam z GUS-u wyjechało 2 dyrektorów Żydów, prawda, pojechali do Szwajcarii, do ONZ-u i tam zostali. No więc jeszcze właśnie pracując w GUS-ie, w takim zakładzie badań statystyczno-ekonomicznych, szefową tego zakładu była pani Krzeczkowska, żona Szyra, czyli sekretarza partii, czy o co on tam był, nie pamiętam. I ja jej powiedziałem w czasie marca, że jak będą jakieś takie antyżydowskie wystąpienia, to ja będę musiał odejść, czy coś takiego. I nie było żadnych. Prezes w ogóle, ten Kawalec w ogóle jakby pominął to, jakie było spotkanie z młodzieżą i tak dalej, to nie było o tym mowy. To coś świadczy o człowieku, jakby nie było. Ale to w tym całym GUS-ie, a zastępcą pani Krzeczkowskiej był profesor Leszek Zienkowski. I jak było zebranie partyjne w GUS-ie, to Leszek Zienkowski, który też prowadził wykłady u nas na Wydziale Ekonomii Politycznej, który to wydział się mieścił w Pałacu Kazimierzowskim zresztą, opowiadał, co widział 8 marca tam u nas z wydziału. I gdy skończył tę opowieść, prawda, co widział, to sekretarz partii GUS, nie pamiętam człowieka, bo nie znałem skąd, mówi: towarzysze, mamy do wyboru wersję towarzysza Zienkowskiego albo wersję partii. I później przez kolejne pół roku, do jesieni, do jakichś wyborów, nie pamiętam, każde zebranie się kończyło, jeszcze mamy do rozstrzygnięcia sprawę towarzysza Zienkowskiego. Aż go złapali właśnie przed wyborami, nie sprawdził listy wyborczej, bo był obowiązek sprawdzania. Nigdy nie sprawdzałem żadnej listy. No ale partyjni pewnie musieli, no i dostał na galę. Ale ta kwestia nie została rozstrzygnięta. Nie, to znaczy, żeby to wtedy nie sprawdzenie listy wyborczej było pretekstem do udzielenia mu nagany i już. Kompletna paranoja. No nic. Później, może trochę o profesorze Galeckim, bo go poznaliśmy, znaczy ja go poznałem w czasie studiów. Tam było tak, że Tepich mnie wysłał do profesora Kaleckiego z jakimś listem. Do niego to poszedłem do katedry, siedział za biurkiem, dałem list. Kalecki to przeczytał
Mówi, co, muszę odpowiadać? Mówię, chyba nie. Bo nie było takiego zlecenia, prawda? Tak patrzy na mnie. Miał taki śmieszny, tak trochę z podełba patrzał, taki sarkazm. A co pan robi, panie Stefanie? Mówię, studiuję ekonomię polityczną. Tak jeszcze bardziej spojrzał, no i źle pan wybrał. Mówię, jak to? Przecież pan jest profesorem ekonomii. No właśnie, powiada. To ja panu powiem tak, jak przed wojną jechałem z miasta Łodzi do Gdańska na Politechnikę, w pociągu dosiadł się do mnie taki właściciel ziemski, to widać było w szubie z wąsami, taki typowy, prawda, rozmawiali, on go, dokąd jedziesz, młody człowieku? Kalecki mówi, no, na Politechnikę do Gdańska. O, to dobrze wybrałeś, powiada. No, dobrze. Z rozmowy wynikało, że tenże właściciel ziemski kończył rolnicze studia w Poznaniu. To ja powiedziałem, to pan też dobrze wybrał. Nie, teraz byle parobek mnie uczy, co mam robić. I tak jest po dziś. I ojej, to na czym żeśmy skończyli? Aha, później właśnie jak był marzec, to coś tam byłem na SGPiS-ie wtedy i to było ostatnie, znaczy Michał Kalecki miał ostatnie wyjście z tego, zrezygnował tam z wszelkich funkcji, jakie pełnił, tylko pożegnał się z tą szatniarką i go odprowadziłem do domu. O, No bo chciałem zapytać oczywiście, jak marzec wpłynął na pana, no jedna sprawa to jest poczucie, kwestie żydowskie, no ale druga sprawa kwestie polityczne. Czy to coś zmieniło? Znaczy, odpowiem tak, ja szczęśliwie do żadnej partii się nie zapisałem nigdy. Znaczy w szkole podstawowej tośmy z Tomkiem byli w tak zwanej organizacji harcerskiej, czyli tym nowym harcerstwie, ale jak zmieniłem szkołę po śmierci mamy, to do żadnego harcerstwa się nie zapisywałem, mimo że ono się zmieniło po marcu, no nie po październiku. To znaczy żadnych tych, znaczy odpowiem tak, znaczy polityką się interesowałem tak czy i tak, bo polityką się żyło w domu, prawda, i Jerzy Tepik i Pelagia Lewińska tą politykę przynosili, ale nie to, żeby jakoś szczególnie, to znaczy tylko to wynikało z jakiejś sytuacji, prawda. W marcu było tak, że Tepik został poza tą historią 56 roku też napadnięty jako Żyd, prawda, w 68 roku, w którym on skwitował tak, że 12 lat temu żeście mnie wyrzucali jako stalinowca, a teraz mnie wyrzucacie za to, że przestałem być stalinowcem. No. I zamknął drzwi i wyszedł z zebrania. Babcia Pela, która też zrezygnowała po październiku z pracy, Pelagia Lewińska z pracy w KC, była tam prezesem Towarzystwa Wiedzy Powszechnej, ale też na tym w Panie chciała robić jakiś doktorat czy coś. No w każdym razie na zebraniu partyjnym w Panie w marcu też się wypowiadała przeciwko linii partii, no za co została usunięta z partii, tak, i z pracy też, jeżeli, ja nie pamiętam, czy ona wtedy już jeszcze tam pracowała, no nieważne. No w każdym razie Tepik poszedł na przyspieszoną emeryturę, babcia Pela też. Mówię babcia Pela, bo była babcią dla moich dzieci, prawda.
Jako że ja nie musiałem się z niczego wypisywać, to z początek, później, jakby zrezygnowałem z pracy w GUS-ie, to było w roku 71, czyli po wydarzeniach w Gdańsku, ale to moje wyjście nie miało żadnego związku z wydarzeniami. Tylko już mi się znudziło, 5 lat pracowałem w GUS-ie i chciałem zmienić i była taka pani profesor Zofia Dobrska, która mnie skierowała, namówiła, żebym poszedł do Instytutu Urbanistyki i Architektury, gdzie był taki instytut, nie wiem czy jeszcze jest, no nieważne, na Królewskiej się mieścił, naprzeciwko Ogrodu Saskiego i to było zupełnie inne środowisko. Było tak, dyrektorem był Wyganowski, wtedy był profesorem, architekt, jego zastępcą był Jerzy Regulski. Równocześnie w tym instytucie był wyrzucony już wtedy z pracy, bo to było po marcu, generał Zarzycki, ojciec Ewy Zarzyckiej, o której tam w marcu się rozpisywano i tak dalej, jako złota młodzież bananowa. No nieważne. Tak, po pierwsze byli Jakowcy. Jakowcy byli, znaczy którymś z moich przełożonych był ostatni dowódca Szarych Szeregów Stanisław Broniewski. I bardzo dobrze mi się z nim współpracowało. Znaczy niedługo, ale to już za chwilę też. Był taki zespół do planowania rozwoju miast. W tym zespole byli inżynierowie i architekci rozliczni właśnie. Wszyscy ci, którzy by pół wieku przedtem tworzyli Biuro Odbudowy Stolicy. I to było bardzo ciekawe doświadczenie takiej dużej, fajnej współpracy. Nawet kierownikiem zespołu, w którym ja byłem, był Leopold Teplitz, ojciec KTT, tego dziennikarza. Teraz nie wiem, chyba jego córka Małgorzata jest Teplitz, ale nieważne. No nic. Czyli stary komunista, Akowiec, dowódca Szarych Szeregów, generał Wojska Polskiego, dwóch tych, Regulski i Weganowski też przed wojną, w czasie wojny działali, pewnie wakalne. I bardzo dobrze nam się tam pracowało, dopóki Gierek nie zarządził zmiany administracji państwowej, czyli zlikwidował województwa i powiaty i nagle dyrektora naszego instytutu mianował jakiegoś sekretarza powiatu. Chore to było wszystko. No to wtedy ja też zrezygnowałem z pracy. A czym się pan zajmował w tym instytucie? Ja się zajmowałem tak zwanym aspektem ekonomicznym, to znaczy co trzeba zrobić, bo to był plan rozwoju zespołu warszawskiego na 15, perspektywiczny plan na 15 lat i oni tworzyli różne warianty przestrzenne, a ja miałem liczyć, ile to mogłoby kosztować i gdzie znaleźć, gdzie ludzie mieliby mieszkać, gdzie mieliby pracować i tak dalej. No było to dość ciekawe doświadczenie i po raz pierwszy mi się tam przydało z nauk ekonomicznych takie tablice przepływów międzygałęziowych, ale to zupełnie inna historia. I tylkośmy skończyli ten plan robić, jeszcze chyba przed przyjściem tego sekretarza partii, kiedy ministerstwo nam rozwiązało nasz zespół.
to było coś przeciwnego w tym ustroju, znaczy dziwne, nie dziwne, to może dla ustroju naturalne, że wszystko, co się tworzyło i ludzie się wiązali z jakąś myślą, ideą, od razu było rozwiązywane. O. Zresztą doświadczyłem tego później, ale to było dużo później w szpitalu, ale to była no, inna historia. O, i gdzie ja później poszedłem do pracy? Aha, no i dalej problem, znaczy w Instytucie Urbanistyki i Architektury problem żydostwa nie istniał. Tam też pracowała wtedy Lena Bergman, prawda? Obecny jakiś czas dyrektor Żichu. O, nie, to nie było problemem. No i później powstał, mnie się urodziło dziecko, syn Jacek, u którego teraz mieszkam. Urodził się w 72 roku. O, i zamieszkaliśmy na Żoliborzu, na starym WSM-ie, na parterze i zamieszkaliśmy w takiej, jak powiadam, trójkącie żoliborskim między Jackiem Kuroniem, Ewą Milewicz i Mirkiem Chojeckim. W końcu to jakoś zaowocowało, musiało zaowocować kontaktami wspólnymi. O, szczególnie jak powstał KOR i Mirek Chojecki zaczął prowadzić, kierować Nową. Któregoś dnia wpadł w nocy do nas z sąsiadem i przyniósł taką maszynę, powielacz taki wielki do kuchni i zaczął powielać. Ta czarna farba, to całej kuchni była z tego. No ale to krótko trwało, zabrał to z powrotem gdzieś. No ale to już kontakty były, to albośmy, głównie miałem taką dobrą maszynę do pisania konsula z małą czcionką. Bardzo dobrze się pisało te podziemne oświadczenia i tak dalej. O, no i tak pamięć sobie przypomnieć. Nie, znaczy wtedy problem żydowski też nie tego. W sumie problem żydowski to jeszcze wybuchł w czasie Solidarności. No znaczy i ze strony tego, ojejku, jak się nazywał, w Szczecinie, bo Lech Wałęsa jeszcze wtedy nie miał takich tych w Szczecinie, ojejku, skleroza jaka, ten taki sekretarz Solidarności w Szczecinie, Jurczyk chyba. No to on tu w Warszawie powstał taki zespół też antysemicki. Ojejku, już nie pamiętam. No i a w partii powstało tak zwane Stowarzyszenie Grunwald czy coś takiego. I wtedy się antysemityzm rzeczywiście, ale to nas nie dotyczyło, bo myśmy byli w Solidarności. To nas nie ruszało. No potem nastał stan wojenny. Ja 2 miesiące przed stanem wojennym nam się urodziły bliźnięta w październiku 1981 roku. To było dobrym rozwiązaniem na stan wojenny, bo człowiek się niczym nie zajmował, bo nie było się czym zajmować, prawda, to się zajmował dziećmi. O. No i wtedy po raz pierwszy, znaczy, jak powiadam, mieszkaliśmy na Żoliborzu, na parterze, w tym trójkącie żoliborskim. O 6 rano w lutym czy w marcu łomot do drzwi, prawda, wpadło OSB, czegoś szukali, zrobili przeszukanie. On jeszcze wpadli z dzielnicowym, czyli mundurowym milicjantem, prawda,
I ten Ubek mówi, to zejdźcie tam na dół, żeby zobaczyć, co ma w piwnicy. No to idziemy do tej piwnicy. Ja się pytam tego dzielnicowego, czego szukacie? No mówi, nie wiem, kurwa, o 5 rano przyszli i nie wiemy, o co chodzi. Czyli mundurowi nie cierpieli tych ubeków rzeczywiście tak samo. Zresztą to przy sprawie Popiełuszki wynikło, to milicja znalazła tych ubeków, którzy go zamordowali. No. Ale pan miał coś w piwnicy? Nie. Nie, w piwnicy, jako że właśnie przed powrotem mojej żony z bliźniakami do domu miałem umalować mieszkanie, to tam z sąsiadem mieliśmy wiadro z farbą. I tutaj się zastanawiam, czy to ja maluję brązodony i tak dalej. Nie, tylko miałem wezwanie do Pałacu Mostowskich. I to było też ciekawe doświadczenie. Było ich dwóch, oczywiście zły ubek, dobry ubek. Jeden był taki brat łata, prawda? No to kiedy pan widział ostatni raz i tą Helenkę uczyło? No mówię, tam któregoś grudnia. Oj tam, na pewno pan widział ją. No, nie widziałem. Bo zatem najpierw się przedstawił, prawda, że są z UB, jakby tego nie było widać po twarzy zresztą. I no, ja mówię, to ja nie muszę wam ale no, do jakiej sprawy jestem? No nie, to chcieliśmy pana poznać, bo wiedzieliście, jest pana teczka. Bo ja pracowałem, Mirek, w czasie Solidarności powołał takie związkowe wydawnictwo przy jeszcze istniejącym CRZZ-cie. I mieliśmy tam coś drukować. Wieleśmy nie nadrukowali, no ale Mirek tam płacił jakieś pół etatu czy coś, nieważne. No w każdym razie była teczka, że byłem zatrudniony. No to oni właśnie mówią, czy my mamy pana teczkę, to możemy jak pan nam coś tu wszystko zezna, to my tą teczkę zlikwidujemy. Mówię, nie zlikwidujecie. A poza tym nie muszę zeznawać, bo nie ma sprawy. No to się taka gadka, szmatka tam, to niech pan się z nami spotka i tak dalej. Mówię, jak chcecie się spotkać, przyślijcie wezwanie, no to pewnie przyjdę. Dopiero już, z IPN-u, jak dostałem zaświadczenia, te kwity, to zobaczyłem. Że przypomnieli mi, że była taka rozmowa, prawda, że był o pracy zawodowej, prawda, to było tak, pan pracuje, ale pan może nie pracować. Mówię, mogę. Pan ma dzieci, mam. Dzieciom się może coś stać. No tutaj ciarki, prawda, pokrzyżły, poczeszły. Ale nic nie odpowiedziałem, bo to miałem z ubekami się boksować. No i... A co jeszcze w tej teczce pan znalazł? Coś Nie, nic, jakieś podsłuchy ze stanu wojennego, podsłuchy telefoniczne, kompletny bzdet. I mi się tak wpieprzyło wszystko. Nic nie było takiego. Inaczej, nie znalazłem żadnych śladów, żeby ktoś nam nie donosił, czy to z pracy, czy tego tak zwanego środowiska. No i to dobrze. Nie, tego niewiele było. Nie, bo jak mi Andrzej Paczkowski, nieżyjący pan profesor, powiedział wtedy, bo ja tam miałem jakieś takie notki tam coś tam, że to ja jestem kandydat na TW. Kandydat na TW, ale nawet nie miałem żadnego pseudonimu, bo nikt mnie nie informował, ani mnie nie pytał, to dzięki Bogu. W sumie nie, bo tak się zastanawiam o moje te żydowskie korzenie. W sumie
żydostwem swoim własnym to się zająłem, to nie tyle ja się zająłem, co mój syn Łukasz. Łukasz jest takim naszym dobowym archiwistą, wszystko zbiera. On i aha, no jeszcze może co to był, ale to już był teraz, bo to 2008 rok. I ja miałem takie kontakty z Więzią, tą miesięcznikiem, bo bardzo lubiłem ich czytać. Poza tym tam miałem takiego przyjaciela Bogdana Skaradzińskiego, z Podkowy Leśnej zresztą. I on tam się zajmował sprawami właśnie wschodu, czyli Kresów, Ukrainy, Białorusi, ale nie o tym chciałem. Myśmy też razem pracowali w którymś momencie. Siedzimy tak w biurko, czytam tą politykę, jakiś taki tekst, już nie pamiętam, chyba Jacka Madziarskiego, o małym Fiacie, jakiś to genialny wynalazek. Ja to takim tekstem troszkę obśmiałem i pokazałem Bogdanowi Skaradzińskiemu. On mówi, no to daj do nas do Więzi. No proszę cię bardzo, masz. Czekaliśmy miesiąc, mówi, nie pójdzie, cenzura wyrzuciła, wszystko do kotła idzie. I rzeczywiście nawet Marks, którego tam przywoływałem, nie pomógł. No nieważne, ale teraz się chyba motam. Bo wtedy po stanie wojennym, gdzie pan pracował? No nie, dobre pytanie, bo po stanie wojennym pracowałem w takim instytucie branżowym, to się nazywa Instytut Handlu i Usług. Jak nastał stan wojenny, to po pierwsze wyrzucono naszą panią dyrektor i dano nowego dyrektora i zastępcę dyrektora pana, ojejku, jak się nazywał? Darski, chyba się nazywał Darski, który przynależał do tego Grunwaldu, o którym zrzeszenia Grunwald był w komisji planowej, tamtąd go wyrzucono, to tu został dyrektorem i tylko nastał stan wojenny, to on mnie wyrzucał z pracy. Panie Stefanie, pan ma troje dzieci, pan tu nie zalowi, niech pan szuka sobie pracy nowej. Ja, że on mnie nie może wyrzucić, znaczy mógł, tylko ja bym wtedy podał firmę do sądu, prawda, jak zwykle się w takich sytuacjach robiło. I oni, bo to jak rozumiem partia za tym stała i UB, prawda, właśnie, bo możemy pana z pracy wyrzucić. I raz na miesiąc miałem taką gadkę, co pan tu jeszcze robi, niech pan zrezygnuje z pracy. Więc tam przesiedziałem 10 lat, czyli od 79 roku do 89 roku, właśnie z takim tym naciskiem, że niech pan z pracy zrezygnuje. I aż w końcu dostałem zawału serca. To był 81 rok, nie, 87. 87. Nagle mnie zatkało, taki mój kolega z pracy, mówię mu, zawieź mnie na pogotowie taksówką, zobaczymy co będzie. To też zrobił. Na pogotowiu na Puławskiej się pielęgniarka, siostra powiedziała, dała mi tą nitroglicerynę, niech pan leży, czeka na tą karetkę pogotowia. Karetka mnie zawiozła na Spartańską, no i tam już miałem robione bypassy. No i dzięki temu żyję. A w międzyczasie, zresztą to mnie uprzedził mój operator, który nie żyje notabene, że wie pan, ja panu zrobiłem tak, żeby pan żył tak, jak pan żył. Teraz mi syn powiedział, że byli strasznie wściekli na to, co on powiedział, bo ja rzeczywiście dosłownie to potraktowałem, czyli piłem i paliłem i robię to do tej pory. Ale nie o tym chciałem.
No w każdym razie wtedy się zakończyło ten awantury. Po pierwsze ja miałem 9 miesięcy zwolnienia i chrzaniłem ich. A później wybory przyszły, prawda, zmiana władzy i za sprawą mojego kolegi i przyjaciela Olka Lutyka, który był w tych takich podziemnych strukturach Solidarności Rolniczej i wylądował jako dyrektor u ministra Balasza, Artura Balasza. No, do sprawy, nie był on ministrem rolnictwa, był ministrem Besteki do spraw rozwoju wsi i też potrzebowali ekonomisty. To zadzwonił do mnie wieczorem o 10 wieczór Olek Lutych, że czy bym się zgodził u Balasza pracować. To o tej samej porze, o tej 10 wieczór pojechałem do Urzędu Rady Ministrów porozmawiać z Balaszem i tak zostałem doradcą w gabinecie premiera Mazowieckiego u Balasza. No, ale do jego upadku. Ale to już inna story. A co było pana jakby przedmiotem, czym się pan tam zajmował dokładnie? Ale już panu mówię. Jako doradca? Nie, jako doradca, bo pierwsze chodziłem na spotkania u Leszka Balcerowicza, znaczy wicepremiera wtedy, na Kermy, bo na Rady Ministrów to nie chodziłem, bo nie miałem takiego tytułu. To minister Balasz chodził na Radę Ministrów, a ja chodziłem na komisję komisja, Komisja Ekonomiczna Rady Ministrów, KERM. I to były już takie, przed uchwalaniem ustaw i tak dalej, to były takie spotkania, narady nad ustawami, ile to kosztuje, co to z tego będzie wynikać i tak dalej. No i to było bardzo interesujące, bo to było chyba bardziej interesujące od Rad Ministrów, bo Mazowiecki był bardzo powolny w prowadzeniu i podejmowaniu decyzji. A Leszek Balcerowicz bardzo sprawnie to prowadził. To było interesujące. No aż rząd upadł, prawda, Mazowieckiego, to... Ale ja dalej, bo powstała Fundacja Rozwoju Wsi Balasza, który ją... To w tej fundacji robiłem tak, że zarządzałem, do mnie fundacja dawała pieniądze na rozwój infrastruktury, wodociągi, gazyfikację i tak dalej. Ja musiałem jeździć po Polsce. To było ciekawe doświadczenie, jeździć po Polsce i patrzeć, jak to jest. Wtedy to było po raz pierwszy, kiedy Polskę tak poznałem, po raz drugi, kiedy mnie wyrzucono minister Śmietanko mnie wyrzucił z Ministerstwa Rolnictwa, to trafiłem do Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa Adama Tańskiego, który wtedy tym kierował. I tutaj też agencja dawała pieniądze na finansowanie rozwoju tych gmin PGR-owskich. No to objechałem całą Polskę od Szczecina po Olsztyn, po Gołdap i Przełęcz Dukierską. I to było rzeczywiście, Polski tak bym nie poznał, gdybym nie jeździł, patrząc na tym. Czyli to była gdzieś druga połowa lat 90., tak? Tak, tak. I to nawet nie, to już był jakby początek lat 2000, bo ten mnie wyrzucił w 2002 roku. To pracowałem w Agencji Rozwoju, Własności Rolnej od 2004 do którego? Niecałe 10 lat, bo tam, bo też się zmieniła władza, prawda? Przyszedł ten drugi rzut tego SLD z Millerem i prezesem agencji został
taki typowy ubek, komendant konsumów milicyjnych Rzeszowa. To już nie mówił o sobie, że jest najbogatszym był Polakiem świata. To jest możliwe. Jak nic nie było, a on był dyrektorem konsumów, to on był rzeczywiście najbogatszy. Konsumy to takie sklepy dla policjantów i tej służby tej bezpieczeństwa. No i w sumie to tyle. Aha, no, znaczy w międzyczasie, w 2008 roku, moje kontakty z więzią zaowocowały tym, że Zbyszek Nosowski, wtedy jeszcze no, redaktor więzi, mieszkający właśnie w Otwocku, powiedział, że jest rocznica likwidacji getta otwockiego. Żebym 19 sierpnia, no to pojechałem i tam poznałem księdza Wojtka Lemańskiego. No i od tego czasu się datuje nasza przyjaźń z nim. On rzeczywiście, ja jakbym miałem swoje przygody, on miał swoje te utarczki ze swoimi biskupami. Najpierw Głudziem, potem Choderz się nazywał, nie pamiętam. Oj, to były aż przedziwne, że jak on tak opowiadał, to ja mówię, no tak działała partia, jak Kościół. To nie to, że partia coś wymyśliła, to już było wymyślone 2000 lat temu. I w sumie na to, na takie myślenie o żydostwie i tak dalej, to Łukasz, mój syn młodszy. Chociaż to było tak, że jego siostra bliźniaczka Marianna pisała pracę na SWPS-ie o menorze, czyli też o problem żydowski. I nawet była przez rok tam sekretarką Leny Bergman, jak była dyrektorem Żichu. Ale ja już się w to nie włączałem. Szczerze mówiąc, to było tyle. No bo w takim razie ja chciałem pana zapytać, no jak pan myśli o byciu Żydem polskim, tak? W pana przypadku. Rzadko o tym myślę. Jestem Polakiem, jestem Żydem, bo jestem Żydem i to mi nie jak się to komuś nie podoba, to trudno. Ja się nie zmienię. Nie, ale już później jak już przestałem pracować, jak jestem na emeryturze, Bóg wie jak długo, to mnie to nie rusza. Nie, ale to też jakby rozumiem, że jak się pana dzieci zaczęły tym też interesować, no to mogło to na pana wpłynąć jakoś też Nie, w no sposób wpłynęło to pozytywny tak, na przykład, że tak? jak one w którymś momencie, już nie pamiętam, które z nich chciało zrobić aliję, to nie ma zmiłuj, musiałem iść do tego rabina Szudlicha, żeby mnie wpisał do gminy żydowskiej. Także jestem członkiem gminy żydowskiej. No, dzięki temu on może moim dzieciom zaświadczać, że są Żydami. To Wojtek mnie właśnie, w sumie to Wojtek Lemański sprawił, że tym zainteresowałem się problemem żydowskim, no to z nim jeździliśmy po Polsce do Treblinki, prawda, do tych różnych śladów po Żydach. Bo też Wojtek stworzył w Otwocku to Stowarzyszenie Pamięci Żydów otwockich i karczewskich, gdzie jest Zbyszek. Ojejku, jak się Zbyszek nazywa? Nosowski. Jest prezesem chyba cały czas. A to za sprawą Wojtka to było.
No i jak był tam w tym, Wojtek był tym, no w parafii w Otwocku, to go jeszcze wtedy arcybiskup Głódź przeniósł, prawda, do Jasienicy, a tutaj trafił pod Hozera, prawda, i jeden i drugi pytał, co pan się tak tymi Żydami interesuje, panie? Nawet Hozer się spytał Wojtka, czy jest obrzezany. Chore to jest. No właśnie, bo to upamiętnienie, pan jest zaangażowany w działania upamiętniające też, tak? Społeczność otwocką. To znaczy o tyle, że jeżdżę na te coroczne spotkania, to znaczy ja w tym Stowarzyszeniu Pamięci nie uczestniczę. O, bo to jest ich otwocka inicjatywa, to ja się tam będę do nich wtrącał. O. Bo chciałem jeszcze zapytać, gdzie są pochowani pana dziadkowie od strony taty? W Otwocku. W Otwocku. Bo na cmentarzu w Otwocku. Na cmentarzu w Otwocku. Znaczy jak ojciec zginął w 1936 roku, to w tym pod Olsztynem, no to go z Olsztyna przywieźli tu, bo dziadek, jego ojciec chciał, żeby tu leżał w Otwocku. I w Otwocku jest taka kwatera wojskowa tych żołnierzy, którzy zginęli tu idąc walcząc po tej stronie Wisły. No i tam ojciec leży i dziadkowie i babcia tam wszyscy są w Otwocku. Bo dziadek był przed wojną jeszcze był tym radnym magistratu otwockiego. Był znany w społeczności otwockiej. Bo pan mówi o dzieciach, które chcą zrobić aliję. Ja rozumiem, pan nigdy nie był człowiekiem religijnym w ogóle. Nie. Czy pana dzieci no właśnie mają jakiś głębszy związek z religią i czy próbują pana jakoś w to włączać? Nie wiem, znaczy on to jakoś, odpowiem inaczej, to znaczy jak było tak, że jak dzieci poszły do szkoły, myśmy mieszkali wtedy na ulicy Ikara, tam gdzie mieszkał generał, tylko na rogu Bukowińskiej w takiej kamienicy, a szkoła była oficerska tam pod Skocznią. I w którymś momencie w czasie śniadania powiedziałem dzieciom, że jesteśmy Żydami. Ja nie wiem, co one z tego zrozumiały, w każdym razie Marianna, gdy poszła do klasy, powiedziała to. I dzieci miały przechlapane. Marianna nie jest ani praktykującą Żydówką, ani praktykującą katoliczką, broń Boże. I Jacek też nie, starszy. Bardzo ciekawe. No, każdy jest inny, rzeczywiście. O. Panie Stefanie, dziękuję za rozmowę. Czy jest coś, co jeszcze chciałby pan dodać na koniec, cokolwiek, co powinno tutaj paść? A ja nie wiem, co powinno paść. To pan wie, co powinno paść. Ja dziękuję za spotkanie. Z pana perspektywy, jeśli nie, to oczywiście możemy na tym zakończyć. Bardzo dziękuję. Znaczy, Chciał pan jeszcze coś pokazać, tak? Tu jest takie świadectwo szkolne mojej mamy, gdzie jest napisane, że jest, prawda, tym wyznania mojżeszowego. To nie, może niech pan trzyma, bo... Nie, to jeśli pan może przez chwilkę, to... Ale to musiałbym jeszcze podejść do tego. Czyli mama się nazywała jak? Potasznik. A na imię? Mala. O, a to jest... Mamy ten indeks z pieczęcią właśnie
pieczęcią miejsce nieparzyste czy parzyste, bo już nie pamiętam. Aha, miejsce w ławkach Z nieparzystych. tych dla Żydów, tak. Wydział Humanistyczny po prostu. Tak, tak, to się nazywało, ale w sumie była polonistyka. Mama nam mówiła na pamięć całego pana Tadeusza. O, bo to jest tak, to zaczniemy może, aha, bo to chyba lepiej od tego zacząć, to właśnie jak mówiłem o moich dziadkach w Baszkirii, no ta Polonia, prawda, się na majówce, to był rok jeszcze przed I wojną światową, na majówce w lasach uralskich, prawda. Niesamowite zdjęcie, absolutnie. Z tej Baszkirii, czyli na Uralu, bo to jest tuż uralski ten, to ta Polonia zesłańców, znaczy ta kolonia zesłańców polskich właśnie bardzo ze sobą dobrze współżyła. To nie musi pan Nie muszę, odklejać. tak? Nie, nie. Dobra. O, i oni, taka majówka, jeżeli można, to jest mój dziadek z tą butelką piwa. Tu gdzieś jest moja babcia, tu chyba, ze swoją córką, wtedy Jadwigą. I, no a to jest cała reszta i wszyscy tam doskonale sobie żyli, jakby i rzeczywiście dziadek był, a to jest takie ich rodzinne zdjęcie. To jest babcia Julia Małecka, Stanisław Małecki, to taki przyjaciel domu. I tutaj zaraz dzieci, to jest tak, tu jest Jadwiga, czyli najstarsza córka. To jest chyba, zaraz patrzę, kto jest tu młodszy, kto tu jest starszy. To jest chyba ojciec mój, Jan, a to jest chyba Tadeusz jako najmłodszy. Aha. Jak widać? Dobrze. O, tutaj jest takie zdjęcie właśnie też z Baszkirii. To jest synów Jan, Tadeusz i Stanisław. To też robione w Baszkirii. Nie wiem, w którym roku mogło być. Bo Aha, no tu jest napisane 1914. no to możliwe, bo to przed wojną. O, i no to jest, aha, o, tutaj jak mówiłem, że oni poszli na Białoruś i Wanda się urodziła, no to tu jest Wanda, czyli moja siostra, prawda, po urodzeniu. To jest moja mama, mój ojciec, Tadeusz, no I Wanda. i Wanda, tak. A właśnie Wanda, pan mówił, że jakieś zapiski, jakieś wspomnienia spisała? Czy Nie, coś takiego ona jest? spisała, znaczy ja nie, to, ona jest spisała po duńsku, także nawet nie wiem co jest, bo ona teraz zmarła w grudniu, usiłujemy wywalczyć od gminy duńskiej, gdzie Wanda żyła, jej papiery. Nie to, żebyśmy chcieli coś tam to dziedziczyć, bo tam nie było co, bo ona była w komunalnym mieszkaniu. O, Ale ona wyemigrowała po 68, tak? Tak, tak. Aha. O, i zaraz tutaj to bym musiał to. Aha, bo tutaj te nalepki zostały. Nie, to nie szkodzi. Niech pan powie tak jak jest, a my potem sobie Dobrze, zrobimy bo dobre skany. to tak? jest moja mama, to jest mój ojciec. To jest mój ojciec właśnie w Moskwie na tym, w trakcie szkolenia politycznego. O, taki rekrut.
to są zdjęcia z pogrzebu mojego ojca, czyli tutaj I on został pochowany gdzie? w Otwocku. W Znaczy, Otwocku. zginął tam pod Olsztynem, ale przywieziono go do Otwocka. Jak patrzę, to... O, nie, no to już chyba więcej. A tutaj z drugiej strony, tutaj, Słucham? tutaj, aha, to też To też pogrzeb, tylko taki inna część pogrzebu, to już wszystkiego nie będzie. O, tu są, bo to są siostry właśnie mamy, które zginęły. I jak się, Zaraz powiem. Już? Dobra, to jest tak, to jest Dora, to jest Sara. Już. No, moja mama Mala, Dora. Dora była najstarsza. To jest chyba Sara. Ojej, nie pamiętam jak się ta nazywała. Łukasz, bo wszystko wie. W każdym razie to są wszystko siostry mamy i żadnej z nich nie mam. No nic. Aha, tu jest to zdjęcie nasze. A to jest zdjęcie z wyjazdu już do Polski, prawda, mama i my. A tu tata, tak? Zdjęcie taty. Tak, to jest zdjęcie taty. Tu my zdjęcia mamy takie służbowe, rzekłbym. No chyba by było na tyle. To co? Tak, my byśmy, jeśli absolutnie byśmy chcieli to zeskanować, te zdjęcia, bo to jest bardzo cenne uzupełnienie tego wywiadu, ale rzeczywiście tutaj wspomnieliśmy o pana siostrze i o jej emigracji. Jakby jaki był, jak w jej przypadku, no co spowodowało ten wyjazd? No wiemy co, ale w jej przypadku... Nie, więc ona była matką i dzieckiem, znaczy rozeszła się ze swoim mężem Jurkiem Kinem, który był alkoholikiem, aczkolwiek niezwykle inteligentnym wtedy młodym człowiekiem i chowała go i było ciężko, bo pracowała sama, prawda, Ery chodził do różnych przedszkoli i tak dalej. Był niezwykle takim bystrym dzieckiem, no ale właśnie jak się pokazała możliwość, że można opuścić Polskę, to ona skorzystała z tego i pojechała do Danii. To zaowocowało tym, to znaczy w Danii to ona miała rzeczywiście dobrze, bo dzięki temu, że miała dziecko, to z tego okrętu, gdzie oni uchodźcy tam mieszkali, to ją szybko z powodu dziecka dali jej mieszkanie. I ona poszła mieszkała na mieście już, nie była na tym okręcie. Także rzekłbym, przez pierwszy ten, to mały Eryk wtedy utrzymywał Wandę z tych zasiłków rodzinnych. Nie, potem ona skończyła tam slawistykę, napisała z jakąś Dunką słownik polsko-duński, chyba nie wiem, czy pierwszy, czy nie pierwszy, trudno dojść, no w każdym razie taki, że policja z niego korzystała, jak z Polakami rozmawiała. Natomiast, no i później właśnie napisała dla Eryka, swojego syna, który notabene umarł rok przed nią, czyli lat 60 jak zmarł. To jemu napisała po duńsku swoje wspomnienia, ale to ja nie wiem, co tam jest. Duńskiego nie znam. Okej. Ale one Znaczy, zostały wydane, czy co? one nie zostały wydane? Są w wersji rękopisu pewnie, tak? Nie wiem, bo ja tego nawet nie widziałem. To znaczy myśleliśmy z Łukaszem, że pojedziemy i dostaniemy te chociaż papiery po niej. A jak na razie się gmina nie odzywa, ta duńska.
Gmina żydowska, tak? Nie, Gmina- gmina duńska, Aha, bo no. Wanda tam mieszkała w komunalnym mieszkaniu na parterze, bardzo ładnym zresztą, jak widać ze zdjęć. No i rozumiem, że jak Wanda zmarła, to gmina to zgarnęła, czy wyrzuciła na śmieci, czy do magazynu, trudno dojść. Nie chcą, na razie się nie odzywają, zobaczymy. Mieszkała w Kopenhadze, czy... Pod Kopenhagą, nawet bliżej Helsynoru, bo w gminie Helsynor mieszkała. No. No, my byśmy bardzo byli zainteresowani, gdyby Państwo odnaleźli te Ba. wspomnienia nawet po duńsku. To teraz O. są, jak Pan wie, różne możliwości tłumaczenia. tak. Nie, bo Wanda nie utrzymywała jakichś bliskich kontaktów z tą, rzekłbym, diasporą, prawda, naszą z Polski, ta, która tam wylądowała, jakoś nie zazębiali się ze sobą. Tam wyszła za mąż za Duńczyka, z nim się rozeszła, a potem już jakoś tam. Ale jakie miała nazwisko? Jak występowała Ale miała duńskie nazwisko. Najpierw miała Strange Sorensen, a teraz Wanda Sorensen bez Strang. To już nie wiem dlaczego tak, ale to już na to nie wiem. Przyjeżdżała do Polski? Przyjeżdżała do Polski, no tak sporadycznie, znaczy zastanawiam się, kiedy była ostatni raz. Oj, strasznie dawno, znaczy już była po tym, po odzyskaniu niepodległości, czyli po naszej wolności, to mogły być lata 90., ale później już nie. Pan jeździł tam? Znaczy ostatni raz u Wandy byłem też w 86 roku, czy coś takiego. Tak teraz też nie. Nie, no jakoś myśmy też w różnych takich stosunkach byli, ale to już. Bardzo dziękuję za rozmowę. Nie, proszę bardzo.